Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV, etia Nagamese News Roundup janai dibo. Bhal public transportation tu ekta basic needs ase, aro public khan ke services dibo nimite Nagaland State Transport Department pra Chessore to Dimapur jabole nutun NST bus services tu aji flag off kurishe. S Keoshu Yimkhiung, Advisor IPR&VG pra SDO Civil Chessore office premises te. Etu nutun NST bus services introduce kuria opor Hornbill TV pra Metsiviko Miyase, Assistant General Manager NST Dimapur logo kotha kurishe, bus services aro operation detail jankari kuribole. Ahibi report atuna logote details sabo. I am very happy to announce that the people of Chessore are getting a new NST bus service connecting with Dimapur. So, etu takhan la long felt need ekta thakise. And as requested by our honorable advisor, Shri S Keoshu Yimkhiung, aji service tu flag off kurise Chessore para. So it will greatly serve the public of Chessore. For Chessore to Dimapur, we will be providing only one bus. So etu tu bus notun ekta ase. Aru etu bus tu alternate days berabo. Say with halting at Dimapur on Sundays. So Monday, Wednesday aru Friday. Etu tu Dimapur para ulabo. So Tuesday, Thursday and Saturday tu Chessore para ahibo. Fare tu from Dimapur to Chessore 520 rupees moikhan charge kuribo. Aru etu tu via Zunheboto aru Aghunato enika kurikena jabo. So etu tu moikhan kilometer, 1.74 rupees per kilometer hisab te count kure ami khan. Department laga rate, government la rate na. So etu minimal rate ase. To Dimapur to Chessore tu it will come around 297 kilometers. So iman dur distance nimite 520 rupees ami khan charge kuri ase. Notun district create kuri kena thaka te etia NST bus service tu Dimapur te aha, service na thaka kiman district ase etia? At present, Noklak district tu Dimapur logote connection nai. Aru etia Niuland district bi nai. Tseminyu district tu day service te cover kuri thake, tai khan la base pra, etu tu puila pra. To etu khan ase, nathakia. So in the coming days, etu district, duita district bi NST bus service tu connect kuribole laga eku proposal nohoile bi eneka ase na nai? Proposal tu etia tak tu nai. Hoile bi the department is ever ready to provide services to even the remotest area, provided at least ami khan profit margin bi thakibo lage tate na, aru road condition ekta factor hoi jai. So ki laga service hoile bi polaise koile tu main tu ami khan laga etia present existing problem tu road connectivity. Say January to December polabole napara hoi jai. Rainy season time te dikdar hoi jai. So Chessore service bi road survey hisab para tu olop enika angle te ase etia. To road connectivity ekta problem ase. Aru service tu ami khan consistency dibole ase koile tu at least the department needs to have sufficient number of buses. Dimapur Saint Joseph University laga Civil Engineering Department pra Institution of Engineers logo milikena First National Level Technical Symposium aro IEI Students Chapter Inauguration tu thakishe. Tetso College, Nagaland University, Saint John College, Patkai Christian College aro Government Polytechnic Seithekema pra total 150 students khan program attend kurishe. Special guest Zabolole Rubrio pra students khan ke etu laga platform tu chulai kena knowledge bishi jama kuribole encourage kurishe. Aro tai khan laga career aro studies nimite best wishes dishe. Ahibi etu laga detail report so. happy to address with you, share some of the things to you, so you learn, do research and innovate something which will be very useful to uplift the lifestyle of the people. So before concluding this session, my speech, I would like to inaugurate this IE student chapter of St. Joseph University. Dear students, friends, those of you who are here to compete in the various events, this is the right platform for the budding engineers or technocrats to kindle the scientific temperament. It is a platform, the right platform for you to ignite, to kindle the scientific temperament. That is Lok Janshakti Party Ram Vilas aji press conference te state laga nutun party office bearers announce kurishe Hotel Sarmati Dimapur te. Lok Janshakti Party Ram Vilas laga state president Nagaland kuribole S Richard Humtsoe ke appoint kurishe aro Ikiho K Yeptho ke state youth president Nagaland kuribole. Lok Janshakti Party Ram Vilas laga national youth president Pranab Kumar pra koishe aha sal 2023 state assembly election te contest kuribo nimite Lok Janshakti Party to tayar kuri kena jabo koishe. Today we announced the name of state president. We are targeting for next assembly 2023 in month of March. So from today onward, we start building our team in every district. Our priority is to focus for next assembly 2023. First issue, first agenda is Lok Janshakti Party Ram Vilas for Nagaland is to preparing for assembly, local assembly election 2023. If our party be a part of coming election and we are a part of that state team as a whole combined together, then we'll definitely will remove that Armed Force Act immediately. First, our biggest agenda. I'll tell you one thing very frankly. I spoke to my national president, member of parliament, Sri Chirag Paswan sahab. He promised me that in coming days, he raised this issue to the parliament also. Indo-Naga political issue is going on. So what I feel for the specific political issue, what I feel that the Naga people have get together, you have to unite. जब तक आप unite नहीं होगे, जब तक नागा people unite नहीं होगा, इसमें कभी भी कुछ नहीं होने का है। जिसके लिए हम सबको यूनाइट होना पड़ेगा, और जिस दिन हम सब इसको यूनाइट हो जाएंगे, ये भी पॉलिटिकल जो इशू है, ये रिमूव हो जाएगा। This is the starting of my preparation, party preparation. अभी यहाँ से एक साल बाकी है और we have enough time. तो जो हमारे स्टेट प्रेसिडेंट हैं, ये आज से ही अपनी टीम बिल्डअप में लग जाएंगे, पूरी कमिटी कंप्लीट करेंगे, state committees and bodies complete करेंगे। Local issues, local मुद्दे क्या हैं यहाँ के लोगों को, वो जा जा के जानेंगे और उसके बाद एक साल के अंदर में हम अपनी जिस जिस कंस्टिट्यूएंसी, जिस जिस असेंबली में हम फाइट करने के काबिल होंगे, हम वहाँ जरूर। Phom Monyu Tribal Festival toh aji pra shuru hoishe Longleng te. Etu laga celebration te Chief Minister Neiphiu Rio pra special guest, Health and Family Welfare Department laga Minister S Pangnyu Phom pra festival host aro Phom People's Council laga President M Shami Ang pra chief guest host kuri dishe. Festival karne blessing aro special address dia homoi CM Rio pra state te thakia Phom manu sob ke Monyu laga greeting tu dishe. Aro tai pra Nagaland ke Land of Festival buna laga initiative tu loishe. Kile mane Nagaland te tradition aro culture tu bishi rich ase koi kena koishe. Ami colleagues, ekelogte aha khan behalf para sob ke Pungmenu festival salam janai ase. Nagaland te sob tribe te festival alag alag kuri kena mani thake. Tenaka apnar Phom manu bi enaka Monyu festival mania hoi jai ase. Etu para ami Nagaland is the land of festivals etu naam dise. Aro President of India tai Nagaland te aha time te tai apnar laga state ke Nagaland, land of festivals naam dia tu ami bishi khushi pai, enaka koise. Program te welcome address tu President M Shami pra dise, enika hoi kena Minister Pangnyu logo alag leaders khan pra bi khata khata speech tu dise. Festival laga program te bosti alag alag pra performance khan tu thakise. Etu logo cultural dances aro gana khan present kurise. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Aoleang Monyu Festival laga inaugural program tu aji April 5 local ground Mon te thakishe, Reigniting the Inheritance laga theme under te. Etu program laga chief guest tu Forest and Climate Change laga Minister YM Yolo thakishe. Aro tai pra address dia homoi Aoleang greetings tu Mon laga manu khan aro guest of honor Assam MLA Dharmeswar Konwar ke dishe. Yolo pra women empowerment opor te bi kotha kurishe aro alag alag field te maiki khan ke excel kuribole encourage kurishe. Assam, Nagaland, big brother, Assam logote ami khan eneka kam kore. North Eastern seven state ase, kintu Nagaland tu dangor wala chokra ase. Assam para first state pai kena ja tu Naga manu amar ase, 1963 te state pai kena ja. Ama khan aji tak border issue te Ahom Naga, Assam Nagaland hodai jhagara kuri thake. Etu hobo nalage. Kile 1963 agote Assam te eneka dispute nai. Kintu Bangladeshi refugee ahi kena Assam bhorta hoi ja nimite Assam naam loi bole amar Nagaland ke disturb dibo nalage. Assam Honorable MLA logote kiman ahi kena ase, Mr. Honorable MLA Konwar team logote, MLA ekla nohoi kene, tar logote aha kiman Solomda belak ase, itu khan para amar Assam Nagaland relationship belak kuribo nimite Naga manu eneka bhabana kuri ase bole aji apuna khan jai kena Assam kharme logote, Assam public logote itu message tu dile bishi bhal ase. Guest of Honor, Assam MLA Dharmeswar Konwar pra Assam manu khan laga behalf pra Aoleang greetings tu dishe. Enika hoi kena Ahom logo historic relationship thakia tu share kurishe. Itu laga program te Thangnu Union pra Khumshu Loklak present kurishe. Totok Chingko Tangshim pra Oting incident laga yad te aro tribute di kena performance thakishe. Itu logo folk dances aro gana khan present kurishe. Angami Public Organization pra Sense of Honor Among the Angamis laga theme rakhi kena 50th sal Golden Jubilee to April 8 te celebrate kuribole ase. Khuicheze Kohima Local Ground, Kohima te koi kena APO President Razovoto Chatsu pra office te media logo kotha kuria homoi janai dishe. This April 2022, we are going to celebrate our Golden Jubilee from Khuicheze Local Ground, Kohima. And in this Jubilee celebration, all the four ranges of Angami will come together. We are expecting minimum 15,000 public to join us in the celebration, giving honor, recognition, topmost recognition to all our presidents, former presidents, and also the present presidents of all the four Angami ranges, that is Southern Angami, Northern Angami Public Organization, Western Angami Public Organization, and Chakhroma Public Organization. Entertainment, time for entertainment, and also unity dance. And on this day, we will have a feast in remembrance of our Jubilee, and the feast is prepared by the Angami, it's going to be prepared by the Angami Women Organization. Organizing Committee Convener K Nebu Sokuse pra koise, shanti thakibole karne bosti aro tribe majute maaf dibole aro bhal kurikena jabole karne Jubilee laga aim tu ase. Jubilee laga naam te community building banabole ase, kote alag jat khan pra bi kam thakia homoi chulabole paribo. That on 8th Jubilee Festival, we are expecting the youth to come, and we are requesting every Angamis to take part. But the bigger part is we are trying to build one Nushiki, that is called, if we interpret of unity building or say understanding building, which will be built in the name of Jubilee, and it will be utilized by all the tribe as well as those non-local also, those who are here, because we know that many of the tribal nor the other organization, they don't have this community building where it can accommodate 500 to 600, 700 like that. So in the name of this Jubilee, we are trying to build one Nushiki. That will be the most of the important part of our Jubilee item. Central Bureau of Investigation pra former Maharashtra Home Minister Anil Deshmukh ke rupees 400 crore money laundering case te huda hudi kuribole koshish kura te tai pra CBI logo evade kuri ase koi kena CBI pra Special CBI Court te koise. Etu nimite Deshmukh pra health reasons di kena hospital te admit kuri kena thaki ase. CBI pra ex Mumbai police officer Sachin Waze pra Deshmukh laga close aides duijon Kundan Shinde aro Sanjeev Palande ke custody te loi kena ase. Deshmukh laga khilaf corruption aro extortion case allege kuria te investigate kuribole karne etu tinjon ke custody loise. CBI pra Deshmukh ke custody te lobole allow paise, hoilebi tai hospital te thaka nimite paria nai. Assam laga Chirang district te firing hoise, tate National Liberation Front of Bodoland laga militant duita ke murai dishe. Aru etu logo Superintendent of Police bi jokhom hoise koi kena police pra koise. Chirang district Runikhata police station under te thakia Kungring area te etu encounter tu hoise, kute gunfight pra duijon manu murise aru ekjon jokhom paise koi kena Assam Top Cop pra koise. Duijon muria manu majo te ekjon laga naam tu Mahanta Narzary thakishe, kun National Liberation Front of Bodoland laga former member thakishe. Police pra encounter site te 9 mm pistols recover kurishe. সেই অপাৰেশ্যনটোত আমি খবৰ পাইছোঁ যে যিটো main accused Mahanta Narzary, সি তাত থকা বুলি খবৰ পাই আমাৰ পাৰ্টি, আমাৰ অপাৰেশ্যন লঞ্চ হৈছিলে। তো সেইটো অপাৰেশ্যনত যেতিয়া হাউচ ইণ্টাৰভেনশ্যন হয়, তেতিয়া ভিতৰৰ ফালৰ পৰা ফায়াৰ কৰাত আমাৰ এডিশ্যনেল SP প্ৰকাশ মেধিৰ সোঁহাতত গুলী লাগে আৰু লগৰ যেতিয়া ৰিটেলিটৰী ফায়াৰিং হ'ল, তেতিয়া দুজন মানুহ তাত গুলীবিদ্ধ হয়। তেওঁলোকক ততাতৈয়াকৈ হস্পিটেললৈ পঠিয়াই দিয়া হৈছে তাৰ পৰা। এতিয়া মই তেওঁলোকৰ ষ্টেটাছটো মই গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। তাৰপিছত ঘটনাস্থলীৰ পৰা দুটা পিষ্টল ৰিকভাৰ হৈছে আৰু চাৰ্চটো চলি আছে এতিয়া। আৰু হয়তো দুই এজন আছিল, পলাইছে, ঘৰৰ দৰ্জা ভাঙি পলাইছে, দৰ্জা নহয়, বেৰ ভাঙি পলাইছে পিছফালৰ পৰা, সেইটো দেখা গৈছে। নিহত হৈছিল নাই হোৱা মই এতিয়ালৈকে কনফাৰ্ম নহয়। হস্পিটেল পঠিয়াই দিছিলোঁ। কিন্তু NLFBও ঠিক হয়নে নহয় নাজানো, হয়তো প্ৰাক্তন হ'ব পাৰে। কিন্তু এই ঘটনাটোত যিটো ডকাইতি হৈছিলে আমাৰ আমটেকা, সেই ঘটনাত জড়িত আছে বুলি সেইটো মই কনফাৰ্ম। নামবিলাক পাইছে নেকি ছাৰ, সিহঁতৰ কোন কোন? এজনৰ নামটো মহন্ত নাৰ্জাৰী আৰু ছেকেণ্ডজনৰ নামটো মই পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। তেওঁ নতুনকৈ মানে জইন কৰা বুলি শুনিছোঁ। Board of Secondary Education Manipur pra aji Tuesday din te High School Leaving Certificate Examination 2022 tu conduct kuribole shuru kurishe. Etu te 39,000 students nishina khan pra state te 192 centers te exam tu di ase. Hornbill TV pra Johnston Higher Secondary School laga principal PH Mantri Singh logo kotha kuria homoi tai pra koishe, students khan karne exam tu nijor jai kena school te likhia bishi important ase. School authority aro board pra exam karne ki preparation banaishe, etu bi janai dishe. Apart from that, we have conducted offline classes for a short period, and during that very period, we have conducted even terminal examinations and some practical classes, so as to enable them to appear or to face this very ensuing examination. So it may not be 100% fulfill coverage, but anyhow they can appear this very examination at this very level also, with these facilities also. And as far as my knowledge is concerned, after class 10, particularly for class 12, if they hope or they depend on only classroom teaching, means teaching learning practices conducted within the four walls of the classroom, is very limited. That's why they have to depend, or they need to depend on other sources of knowledge also. Because nowadays, students, if they are interested, they have, say, a wide avenue to collect or to learn knowledge for their subjects. State te COVID-19 laga situation tu sai kena state sorkar pra SOP tu maintain kuri kena physically exam tu dibole di ase. Examination halls aro center khan te teachers aro students khan ke COVID-19 niyom tu strict pra chulai jai ase. Mosque te loudspeakers ban kuribole demand kuria opor te row erupted matibo koi kena Karnataka Chief Minister Basavaraj S Bommai pra koise. Etu tu High Court order ase, forced nakuria nohoi. Hoilebi sob tu manu khan ke kotha kuri kena aro bujai di kena kuribole lage. Aza khan ekla karne nohoi, hoilebi sob loudspeaker karne ase. Etu nimite tai pra etu laga opor kotha kuribo koi kena koise. They are really hypocrites. Who started hijab? And why did they didn't raise their voice against the people who started hijab? And who violated the court orders? Why were they silent then? It is the Congress vote bank politics is creating all these problems. Sir, अब अजान को लेकर loudspeakers, loudspeakers। देखो, ये high court का order है, वो परिष्करण कर रहे हैं और ये फोर्स की बात नहीं है, ये समझा बुझा के सब कुछ करना है। High Court orders, it is not only for azan, it is only all, what you call, loudspeaker. Gunda laga khilaf action lobo karne Special Police Task Force banabole Punjab Chief Minister Bhagwant Mann pra aji Tuesday din te order dishe. Anti Gangster Task Force tu Additional Director General of Police pra head kuribo. Punjab sorkar laga sobse top priority tu state te crime komti kuribole karne ase. Etu nimite crime laga khilaf khara kuribole karne full fledged task force tu establish kurishe koi kena AAP sorkar pra koishe. Desh te specialized unit khan thakia nishina, etu laga Anti Gangster Task Force bi intelligence laga integrated collection, operation laga manning and executions, FIRs registration, investigation aro prosecution khan thakibo. Organized crime laga opor te statewide jurisdiction logo nutun police station khan bi notified kuribo. Aro etu laga regard te state sorkar pra additional resources aro manpower tu allocate kuribo. Etia karne imani aro sai thakibi Hornbill TV.